Ganotsav kejutsi arni Deputy Inspector of School mate DI pen lamthe isi. Ganotsav 2024 asengkan apharman Nijang Karbi Anglong along kedamtang Thangthang niphai 6 pen chengsi Thangthang niphai 8 an Ganotsav pachun ponlo. Bangso along Chinthong Block keparlo hum 173 a-school along sitame mesen pen Ganotsav pachun pon. Bangso along lo charlibom osomar aputhak DI officer mate Longki Rongpi pen kepachini pon ateng pulote lo charli osomar thanbang lapen api apo atum cherapet pensi osomar atum lo thekji. Lasi osomar atum kemesen pen lo kacharli pon thekji aphan kelang charidun akenangsot pusi alangli pen ningje pon. Tangte Deputy Inspector pen keningje alamthe le arju pon sinang. Hamren pen Rostom Ingti nangkepali abirta, Malong News. 2024 Gunotsav along neliphan jitu lo dak Chinthong Block area nangketang laso pen ne penang school along damlo, laso abang abangke ne ketheklong mesen, gotei hormu hortar seta materials ta shortage mukha ave, lapen ke attendance mukha sitame hingno o kali. Lasi ne expectation abangke je chuning pen te pening mi chachima kosonsi neli kematha. Je isi Labang abangke Tirkim along jitu model school labangso Adorsho Vidyalaya labangso kekim abang abangke labang ke teng tenang ke nanglitum ta theklonglo. Pini neli methang mata hadak tam hadak parents atum mena chetong lapen sir atum mena chetonglo. Lasi labangso abang abangke council authority atum non kepatang paprapji aphan abangke latum take up kori bomlo. Lasi mathalo prapjin pen ketangji aphan lapen nelitum ahin pen sitame by EE observation along sitame tangtelang, lasi ketang paprapji aphan sitame EE atum sitame tokpo lapen ke neli kachini ateng pen ke council authority atum sita kepatang aphan take up kori bomlo. Non ko-an a-percent lo ketang dang ya? Non a-percent abangke exactly neli sita nangthan thekthedetpo, labangke athe abangke technical alam do, technical atumsi as per estimate pen ko-an tanglone, ko-an tang telang ne labang abangke la alanglitumsi chinipo, alanglitum pen itum arjudet nangkokpo. Dan lason labangke nanglitum kadokave chinilo je Socheng block lo, tamo Koilum dolo. Bela dak Amri, kiba dak Chinthong along dak Tirkim lo. Lapen ke kaprek kaprek along bang ma aphrangsi kimlo, so, school. Ketang pamit. Neli sitame kisuman along bang abangke physically damlongle lang apotsi neli ne details abang abangke tang pakka lo ma tang pakka kema abangke neli tenang hadi details. Chinthong block angkang. Chinthong block angkang school abang abangke labangke BPO atum pensi itum nang. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.